bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia, awe ta djamars 25 di februari, ami ta Ivo Yanes. Y ami ta Jenny Rey Dirks, nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Minister demisionario Ursell Arends ta indiká riba e 50 permiso nobo di taksi. Tambe, parlamentario Otmar Oduber ku su punto di bista enkuanto Hotel Sint Regis i Secrets. Ademas, Aruba Trade and Industry Association ta elaborá riba e situashon laboral. Den nos sekshon Den dje, muchanan a gosa den e parada di Kadushi Largo. I den internashonal, outoridatnan di Nevada na Merka a aprobá un medida pa oumentá disponibilidat di webonan den supermerkado. I nos ta inisiá di biaha ku nos promé informe. Awe pa mas o ménos dies or di mainta, sentral di polis ta wòrdu informá dor di personal di Maritim ku dos piskadó a bai piska i na unda un di nan a kai den lamá. A informá Kustwacht na unda a bai di biaha pa sùit di Barkadera. Einan a bin topa ku e boto di piskadó. E hòmber riba e boto a informá nan ku su amigu piskadó a kai na awa i no ta reakshonando. Personal di Kustwacht a hasi nan esfuerso, pero e persona no tabata duna señal di bida. A trese e boto komo tambe e tripulante i e víktima na Marinierskazerne. Einan, dòkter forensiko komo tambe polis forensiko i slachtofferhulp tabata wardando riba nan. Lamentabelmente no por a hasi nada mas i konstatá morto di hòmber Inocencio Filomeno Matos, nasí na Aruba 22 di yüni 1943 di 81 aña. Den nòmber di staf i personal di Telearuba, nos ta ekstendé nos profundo palabra di kondolensia i forsa na famia dje fayesido. I den otro notisia, próksimamente Aruba lo konosé 50 vergunning di taksi nobo. Minister di Transporte Públiko demishonario, señor Ursell Arends, den un entrevista a konfirmá di a firma un MB nobo di kual ta subi e kantidat di permiso di taksi di 465 pa 515 vergunning. Minister Arends a splika mas enkuanto e kantidat nobo di vergunning ku próksimamente lo ta riba kareteranan di Aruba. Manera lei ta preskribí, nan tin un sierto dokumentashonnan ku nan mester entregá pa asina ki nan nan por yega na nan propio vergunning. Dus e proseso aki ta kontinuá. Nos a firma, mi a firma un MB di kual ta hisa e kandidat di taksi di 465 te ku 515, dus ta bin un total di 50 taksi vergunning adishonal. Pero fuera di esaki tambe ta bini un kandidat di car rentalnan, V-wagennan adishonal tambe, mirando ku Tin mas di 2000 vehíkulo ku ta wòrdu hehür ku A-nummer i desde 1 di febrüari e aña kinanan Departamento di Impuesto no ta permití esaki tuma lugar. Esaki ta opschoning ku a pasa dor di un proseso largu pa por a saka tur e kompanianan ku identifiká tur e kompanianan ku ta hür outo usando nummerplaat A pa nan por bai awor aki nan na V i asina ki nan gobièrnu tambe ta risibí su fair share. Dus e MB ku mi a firma no ta solamente ta duna espasio pa bin e taksistanan òf e taksiverguningnan adishonal, pero tambe ta korigí e kandidat di outonan vehíkulo A ku ta wòrdu hür i awor aki nan nan ta bai haya nan V-nummer. Señor Hu ku for di 2023, sèptèmber 2023, nos a enkamindá ful un proseso transparente kaminda a habri un portal Na bid, Bureau Interne Diensten, kaminda tur hende ku a yega di apliká pa un taxivergunning i ainda ta interesá, por a reapliká i tambe e hulpchauffeurnan por a apliká pa por yega na nan propio vergunning. Gran parti di e 50 taxivergunning ku ta bai wòrdu otorgá ta bai wòrdu otorgá na hulpchauffeurnan. Dus nos tur ta wak kritiká nan tur dia ku tin riba social media ku ora e turistanan yega Aruba nan tin ku para largu na na airport pa por haya un taxi Na supermerkado ora nan bai shop nan tin ku warda largu pa por haya taxi i asta pa ora di sali for di restaurant òf pa bai restaurant. Tin un demanda grandi, no solamente e turistanan ku ta bishitá nos isla ku ta stay over tourist, pero tambe ku e barku kruseronan tin un uso grandi tambe di taxi pa bai bin pa nan por asina ki nan bishitá nos isla i bishitá esaki den un forma optimal i fasilitá ku nan estadia ta bai ku e transporte ta wòrdu garantisá. Dus ta nesesario pa nos tin un kandidat optimal di taksi ku por brinda e servisio no solamente den dia, pero tambe den oranan di anochi. Baki den Bario ta un bes mas. Despues cu e ultimo aña esaki tabata un exito, awor ta bolbe back pa dos edicion den area di Barcadera. Minister Arends ta duna mas informacion en cuanto e proyecto aki. Cu despues di delibera cu tur e partners cu forma parti di Baki den Bario y a la vez mi a bay ministerraad, mirando cu tin un peticion grandi di comunidad tambe pa continua cu e proyecto aki nan, nos a dicidi cu ta aloca fondo pa organisa Baki den Bario den luna di maart y den luna di april. Esaki lo tuma luga dia 8 di maart y 5 di april na tereno na dilanti di Daltra, pabou di Arubus. E tereno aki a wordo haci posibel door di Gomez Enterprises y di forma aki Baki den Bario tambe ta na un luga central na Barcadera y esey tambe ta haci cu e comunidad por yega mas frecuente einan, of yega cu mas facilidad einan, y mas cu otro cos nos no tambe ta obstaculisando trafico riba camindanan grandi. Y mi ta sumamente contento cu tur e partners tambe ta participa esaki pa asina cu nos por sirbi e demanda y cumpli cu e demanda cu tin den nos comunidad di Aruba. Y manera nos ta bisa semper, comunidad mester prepara, separa desperdicio di antemano pa ora e fecha yega, nan por bini y deposita esaki tambe separa. E tambe haci e facilidad tambe hopi mas facil cu e un luga central. Tur hende di tur caminda. Tur hende por yega di tur caminda, pero mas cu otro cos tambe e companianan cu tin cu procesa desperdicio tambe ta den cercania y mi ta kier esey tambe ta haci cu e fluho di trafico lo bay hopi mas lihe, pero esaki ta pa cuminsa y mi ta kere cu ta na su lugar tambe pa e gobierno entrante tambe analisa esaki y pa continua cu e Baki den Bario, mirando cu di un forma of otro, trahando hunto cu e partners, pero tambe colaborando cu nos comunidad, nos ta logra mantene nos pais limpi. Durante conferencia di prensa cu Edwin Jacobs di SVB a comenta cu desde 2016 SVB tin autoridad pa duna boet na dunado di trabou, momento cu ripara cu tin un violacion di ley di seguro di malesa y accidente contra e trahador. Ademas, el a agrega cu aña pasa a controla 196 compania y controla 1.310 trahador, na unda 18% no tabata sigura. Edwin Jacobs ta elabora mas. Trahador cuminsa sigura, inscribi na SVB desde prome dia di trabou, no ta inscribi, of inscribi laat. Dos, no duna nos informacion corecto. E prome ta full di nos sistema mes, na momento cu un dono di trabou registra un trahador awe, el a bisa cu el a cuminsa traha ayera, e tin problema, so el a inscribi laat. Den nos sistema bo por inscribi e trahador un luna prome. Bo ta inscribi un luna prome, bo ta bisa e ta cuminsa traha aki un luna. Entonces, pa inscribi trahador no por ta un problema. Ademas, desde 2019 nos tin un web portal, cu men tur cos ta demanda e donador di trabou pa registra e trahador. Antes, bo tabata haya e caso, e situacion caminda cu e donador di trabou tin cu yena un papel, anto e papel ey e ta duna e trahador, anto e trahador ta keda cana rond cu ne, pasobra no ta haya chance di bin registra, yen di problema. Pero desde cu nos tin e web portal, no por tin motibo mas pa un trahador no ta sigura desde e prome dia e cuminsa traha. E trahador mester wordo sigura irrespecto su status legal ariba Aruba. Si ta indocumenta, tambe mester ta sigura den pa seguro di malesa y accidente. Dos biaha pa luna, un biaha un biaha durante ora di oficina y otro biaha pafo di ora di oficina. Aña pasa, nos a yega na 196 compania y nos a controla 1.310 trahador na pia trabou, di cual casi 18%, of 18% no tabata sigura di e 1.300 trahador cu nos a na pia di trabou. Nos ta trahando nos proces verbal y nos ta impone multa pa cada trahador cu nos controla y cu no ta registra cerca nos. Mas o menos como un 260 trahador no tabata registra cerca nos. Beach di Aruba ta keda un topico di conversacion di nos comunidad. Parlamentario Otmar Oduber, di fraccion di PPA, tambe ta tuma nota di critica cu hotel a ricibi y nos Telenoticia a acerca su persona como ex-mandatario encarga, cu entre otro cu otorgamento di tereno, pa cual e parlamentario ta elabora e situacion aki. Informacion ta lo principal aki nan, cu hopi hende ta papia cosnan, pero cu no ta comprende e materia completo. Den e caso di St. Regis, no ta cuestion cu e gobierno di señor Oduber of mi persona a firma pa St. Regis bin Aruba. Bo no ta firma como gobierno pa un marca bin Aruba. Como gobierno bo ta respeta un acto notarial di erfpacht cu ta wordo pasa. Mi persona a ricibi e peticion na momento cu Marriott Group a cumpra Starwood. Starwood tabata doño di erfpacht aki cu a wordo duna na aña 2006. Tereno SS, manera cu Marriott a desaroya na momento nan aki. E ley di erfpacht ta bisa cu bo mester pidi gobierno autorisacion ora bo ta pasa aandelen nan, den caso aki di un compra di un erfpacht pa otro. Nada di haber di cu si bo ta permiti nan bay un hotel, si of no, pues derecho nan ey nan tin caba. Nan a ricibi na 2006, na momento cu tereno aki ta tereno eigendom, e un poco tereno nan eigendom cu ta tin ainda na beach. Gobierno su maneho di gobierno nan tur tabata cu nos no kier tin propiedad nan eigendom como hotel ariba beach, pasobra e tuma decision cu nan kier ariba nan tereno, y den e tempo ey, e minister na turno na 2006 a cambia e eigendom terrein aki y duna esnan cu tabata tin eigendom e tereno den erfpacht, y esnan cu tabata tin den erfpacht a bende, den caso aki di prome cu awor haci erfpacht, na e grupo aki di Starwood cu tabata opera antes Hilton, Wyndham, cu hotel na Aruba. Kiermen e henter historia di cu el a wordo duna door señor Dangui Oduber como persona na aña 2018 of 2019 ta nonsense. E tereno cu tabata otorga caba, legalmente traspasa via notaris. Unico cos cu a tuma luga na 2018, 2019, a base di cu mi persona como minister di infrastructura a introduci e voorbereidingsbesluit cu a trece un moratorium pa loke ta trata hotel den area di Palm Beach y di varios parti di Aruba, cu nos a limita cu algun uitzondering, cu e moratorium cu tin in place awor aki nan. No por a para e desaroyo, por ehempel, di hotel aki, pasobra e claim nan pa pais Aruba lo ta enormemente halto, miyones cu lo tin cu paga. Y loke nos a haci e tempo ey, e periodo, ora el a otorga a duna e tereno pa un cantidad di 308 kamber, bou di gobernacion cu a sigui, bou di minister cu a sigui di infrastructura, prome cu mi a firma un MOU cu e grupo aki pa aumenta e kamber na 460 kamber. Esey ta na aña 2015, 2016, den e caso aki. Y ora m'a sinta como minister, nan a bin back MOU y nan di nan kier bay ehecuta, nos a bisa absolutamente cu no. Esey ta e periodo cu cuminsa negocia cu tur hotel, cu tur tereno cu wordo duna, nos lo tin 7 mil kamber extra di hotel aki na Aruba. Nos a negocia, reduci, baha nan te na casi 3 mil, 2.700. Y un di nan ta e tereno aki, caminda nos a reduci di 460 kamber pa 220 kamber, cu loke tin nan, y nos a pone condicion, cu pasobra nos no por kita nan derecho di tin un hotel, mas nos a pone condicion si, cu Aruba kier un 5 strea, un hotel, cu tambe ta un miho aki na Aruba, den e categoria cu nos ta negocia. Esey ta realidad. Pa loke ta trata tereno mes, parlamentario Oduber ta indica cu hopi hende ta hiba discusion incorecto, pa cual e ta splica tanto riba St. Regis Hotel, su tereno erfpacht, y tambe e tereno cu Secrets Hotel, cu ta situa cerca di Baby Beach. E tempo ey exactamente unda nan tin e hotel y e palapa nan awe. Contrario na tur otro hotel, cu e hotel ta riba erfpachtterrein, anto tur tin precario dilanti nan, tur hotel nan bay te na Ritz-Carlton, tin precario, unda nan ta pone nan palapa, nan ta paga pa nan pone nan stoel y nan palapa nan. Den caso aki specifico di St. Regis, tur nan stoel nan tur nan palapa, incluyendo e palo grandi bunita ey cu hopi biaha ta usa, ta riba tereno propiedad di hotel. Y einan bo no por dicidi nada riba dje, pasobra e ta propiedad. For di 2006 caba a duna esaki den propiedad na hende. Kico a bay robes e tempo ey, tabata cu nunca tereno mester a otorga den erfpacht pa un hotel. Pasobra na 2005, si nos ta corda bon, señor Eddie Briesen, un colega di minister di infrastructura e tempo ey, a traha un rapport cu ta yama rapport di Sam Cole. Sam Cole ta un rapport di carrying capacity, entre otro, cu a bisa e tempo ey pa no otorga mas tereno di hotel te ora cu bo tin un inventaris bon di kico ta tuma luga. E mesun gobierno cu na 2005 a traha un rapport Sam Cole bisa wanta cu construccion di hotel, a otorga no solamente tereno aki den erfpacht na 2006, pero otorga tambe caminda cu Ritz-Carlton, ta, cu no ta den tereno otorga pa hotel e tempo ey, e mesun minister, pa e mesun aña na 2006, a duna tereno tambe di Ritz-Carlton. Bo ta corda discusion e tempo cu ultimo beach di Aruba, etc. Mesun discusion a tuma luga e tempo ey. Y esey ta e realidad di loke ta confronta awe cu ne. San Nicolas ta un otro storia. San Nicolas, ora nos a negosha cu ta bin e hotel ariba riba e klip, nos a negosha cu e grupo y p'esey mi ta haci un yamada pasobra nos ta na tempo awor akinan pa haci'e. E intencion tabata ta cu Dos tercera parti di beach di Baby Beach a a bai perdí net pariba di Rum Reef enanan a bai perdí cu e horcan mas o menos 22 aña pasá cu a kibra pasobra enan full tabata beach anteriormente y nos a yega na un acuerdo cu e desaroyadornan cu nan lo invertí segun mi tabata mas o menos dos miyon dollar cu nan lo mester a invertí pa recrea e beach ey completo. Pa dje forma ei bo por hasi Baby Beach mas o ménos un 40 pa 50% mas grandi, mas amplio, mas espasio di loke tin awor aki, pero ku ta konforme loke tabata tin 20, 25 aña pasá na e beach aki. Lamentablemente mi no ta skucha nada ta tuma lugá riba e riba e parti aki. No sa, pasobra ta mi mes ta minister ku a pasa e lei di Marine Park i ku ta duna sierto protekshon na nos lamannan, pero den e kaso aki e tempu ei kaba nos a bisa tende no ta un no ta un beach ku bo ta bai krea Ta un beach ku bo ta bai rekreá, dus ku tau ta eksistí kaba, ku bo ta bai pone bèk den su forma original i p'esei tau ta mehorá òf òf ta ta perkurá pa tin un ampliashon di beach na Baby Beach na momento ku bo tin e hotèl ta bin e riba nan. Y nos kier anuncia cu Lotto Cambiando Bida ta informa cu e Mini Mega, Mega Plus, a keda den un biaha mas. Esey kier men cu e jackpot miyonario ta sigui crece y abo tin un otro chance di bira miyonario djabierna 28 di februari. E Mini Mega lo ta na 2.850.000, mientras cu e cu dos florin mas bo tin e chance pa gana, tende aki, 4 miyon 350.000 florin. Ta manera bo ta bisa nan Generey, no lubida di cumpra e ticket na bo rebendedor preferi, pa asina bo ta den wega pa e prome premio miyonario di mas grandi den historia di Lotto cu lo ta djabierna 28 di februari. Gana cu Lotto, e loteria di Aruba. Y siguiendo cu mas noticia, den un entrevista cu director di Aruba Trade and Industry Association, señor Herick Henriquez a elabora riba e situacion actual cu ta andando den e sector laboral. Algun tempo caba e proceso pa un persona haya contesta for di Departamento di Progreso Laboral tin un tardansa pa nan cuminsa traha. Director ta elabora mas ariba e situacion aki. Esaki ta algo ku nos a kuminsá mira di 2023 kaba ku ta bai bin. Aña pasá nos a sinta ku un task force, mane bo sa, ku ta un task force tripartit unda nos a sinta ku sindikato, e gremionan i gobièrnu, kon nos por resolve e eskases di trabou ku tin. Awor nos tin un skarsa di trabou, dus merkado ta ta kresiendo pero no tin basta empleado. Ki ta pasando ta ku na DPL tambe nos a wak esei komo un di e bottlenecknan. E DPL su trabou ta pa hasi markttoets. E markttoets den pasado ta algu hopi importante paso no ta tin basta trabou pa tur hende. Pero awor ku tin hopi trabou pa tur hende tin trabou, nos ta pensa ku e markttoets awor ta un tiki overbodig i vooral paso e ta trankando e kresementu di kompanianan. Awor nos ta komprondiendo di algun miembro di nos ku bo hasi un afsprak na DPL, a dun te aki tres luna bo ta haña un afsprak. Awor, pens'el bon komo komersiante, ok, mi ta hasi un afsprak aki tres luna. DPL ta bai hasi markttoets, e markttoets ta bai duna un un luna, dos luna. Pa despues bo bai kuminsá wèrk, bo ta seis luna, shete luna mas leu. Despues bo diu bai un Dimas ku ta un otro trayekto, dus si, mas, hopi mas. Awe mainta mes un un di nos membersnan a yama mi ku ayera el a haña un vergunning, e tin djesun luna ta warda riba dje i otro luna e tin e vergunning a a kaduká a kaba. Dus e pa nos ta hopi importante pa e departamentonan aki kuminsá agilisá hopi mas. Nos a komprendé ku tin por ta no tin basta hende ta trahando, pero Kon ki kuminsá digitalis'é hopi mas i i manera un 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 departamento manera DPL ku ta un markttoets nos ta pensando ku awor dor ku tin hopi trabou mester por duna ok hopi mas lihe duna duna afsprak hopi mas lihe pa por yega na e demanda ku tin. E demanda pa trabou ta hopi haltu anto e ta wòrdu e ta sinti tur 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 sektor dus abo a bisa di horeca pero Nos sa ku hotelnan a habri, tin dos hotel grandi a kabi habri ku no ta full kapasitá kaba. Bo tin un Embassy Suites ku ainda tampoko no ta full kapasidat, tin kasi dos aña abrí kaba segun mi. I ki ta pasando ta e nan nan ta keda kome di otro, dus awor tin un kanabalisashon den e sektornan di tur sektor, dus e no ta algu di un sektor, e ta di tur sektor, hendenan ta buskando trabou i bo ta wak esei ta di un banda bon, pero e por yega tambe na bo por bisa otro problemanan sosial ku hende ta wòrdu overworked, bo tin problemanan di burnout, kompanianan no por krese, pa nos esei ta hopi importante, e kompanianan no por krese i mas e kompania krese nan por duna e empleadonan mihó mihó trabou i ya awor e e merkado ta uno delikado paso e e e komersiante no por krese manera e kier. Dus esei ta algu ku nos ta wak, no tin niun loyalidat tampoko, dus empleadonan ta bula bai bin, por ta nan kuminsá traha un, dos luna se kabó, tres luna, dus un dia pa otro nan no ta bin mas, pasobra nan haña un trabou hopi mas mihó. Tambe e direktor ta indiká ku e organisashon sa ku Dimas tin e posibilidat kaba pa otorgá permiso pa vários aña, pero loke tin e komersiante preokupá ta ku nan tin ku paga p'e añanan pidí den un solo biaha i esaki no ta ideal. E direktor ta sigui elaborá. Esei esei ta algu mi ta kere ku kada kompania tin ku bai wak bon. Nos sa ku Dimas tin e posibilidat ei kaba pa multi-year permits, algu ku nos a nos a diskutí ku Dimas den pasado si ora nos a tin meetingsnan ku nan, ta ku hopi bia bo por apply pa multi-year e permiso di multi aña, segun mi ta tres aña bo por haña òf tres òf sinku aña, pero unda e valkuil ta, dus unda e problema ta sinta ta ku Komo un komersiante bo tin ku paga ful e tres añanan den un bia. Manera bo ta bisa si bo no tin un kontrakt bon trahá ku bo tin e siguridat ku e empleado ta bai keda, e e komersiantenan no ta bai no ta bai invirtí tres aña di permiso den un bia si bo sa por ta ku e e bo no por lock in e empleado ei pa keda serka bo. Dus esei ta algu ku nos a trese dilanti na Dimas den pasado tambe Ku e teamnan nan a bisa nan ta bai wak kon nan por hasi, nos a sugerí nan ok, pero si mi por apply pa tres aña, por ta mi por hañ'é pa tres aña, mi por pag'é pa aña, pone un deadline pa pag'é pa aña, pasobra asina ei mes si un empleado bai bo no a pèrdè tres aña di bo plaka, bo bo lo a pèrdè por ta un aña ku bo ta bisa ok nos a buska un otro hende. Dus esei ta algu ku a trese dilanti, e ta available kaba, tin maneranan na Dimas tambe ku Bo por regularisá hendenan ku ta indokumentá kaba. Esei ta eigentlik e doel ku nos a traha riba dje aña pasá ta pa kuminsá regularisá mas un par di hendenan ku ta trahando kaba. Pero tambe ta tin aña pasá nos a papia ku hulandesnan bijvoorbeeld, hendenan ku tin pasport hulandes, dikon nan no mag di traha? Dikon ora un persona bin for Hulanda, un pareha òf Kòrsou, ya any any pasport, any pasport hulandes mi lo bisa, doesn't matter di unda nan ta, Dikon un e persona ku ta bin traha su pareha ta haña un verblijfsvergunning i no un werkvergunning? Hopi bia e parehanan yòn ta dos pareha profeshonal ta bin Aruba pasobra nos ta atrahendo profeshonalnan djafó. Hopi bia dos ta profeshonal dus nos a pensa ku nos a pensa esei ku ey esei ta algu ku duna tur dos un werkvergunning i laga e otro bai buska su trabou. Por tabata di ku bis'é nos a duna bo werkvergunning pero bo mester di un trabou den bo mester raportá bèk na nos ku bo haña un trabou òf un sponsor despues di tres luna, si no a ta verval. Dus konan asina ta maneranan pa agilisá e departamentonan. I ya, nos sa ku nan tin hopi trabou pasobra tin tin hopi aanvraag, nos sa esei. Eseinan tambe ta unda nos a pidi tòg di banda di komersio pasenshi, pero tòg di banda di e departamentonan tambe pa nan agilisá un tiki mas i i wak e preshon i i wak ku esaki ta algu ku nos mester awor. I ora nos bolbe algun gremio di bishita serka formadornan den fin di siman. Nos ta bek aki rato ku mas notisia, no bai yun kaminda. Televidentes, algo masha importante mi ke pa boso mira e simannan aki, pasobra mi ta sigur Tele Curaçao y Tele Aruba lo bay transmiti el e varios biaha, pasobra nos tini e Carnaval di aña 2025 aña pasa. Nos ta den aña 2025 y esey ta aña 2000, e aña cu Millennium a drenta. Nos lo bay conta tambe algo over di e Millennium tambe, pero esey ta ora cu boso sinta y goza di e programa aki. Bueno televidentes, tuma bo tempo, goza y mira con bo famianan tabata goza e tempo ya, e tempo den aña 2000, e famoso Millennium. Ban goza pronto tambe cu henter e programa di Leo Foei Cas bayendo over di e Carnaval di Rotterdam aña 2000. Formadornan señora Gerlien Croes y señor Mike Eman a ricibi Stichting Algemeen Bejaardenzorg Aruba esta Saba djasabra atardi. Caminda delibera riba e reto cu e stichting ta enfrentando cu e facilidadnan, como tambe a discuti e plannan cu Saba tin pa futuro. Na Saba aworaki tin diferente aspectonan cu ta pasando cu ta cu mester atencion. Un di nan di mes ta nos situacion financiero, pero tambe cu nos tin cu haci mas nos esfuerzo pa nos por duna e educacion y enseñansa na e personalnan cu nos tin. Nos ta papia hopi tambe di e estado di nos di nos facilidadnan y e planesnan cu anos tin pa futuro. Pero nos a focus hopi tambe riba e rol cu Saba ta hunga den comunidad. Prome cos cu tin cu pasa, paso pa contesta cu ta placa mester ta facil, mi ta kere locual mester pasa pa Aruba ta cu ta bin un vision unda cu tur e diferente tiponan di cuido ta wordo poni hunto pa papia over pa papia tocante e e e problemanan cu nos tin y con pa soluciona nan. Dus si, tin un aspecto financiero cu ta hopi importante, pero mi ta kere prome cu esey nos tin cu papia riba e vision di Aruba riba e cuido cu nos ke duna na nos clientenan. Actualmente no tin e capacidad. Aruba no ta bon prepara pa locual ta na caminda. Esey ta algo cu nos a papia tambe. Saba kier hunga un rol prominente den e solucion, pero e mi no ta bisa cu necesariamente e mes ta AZV. Di mes ami ta kere cu eynan esey ta algo cu nos por papia erover. E solucion ta cu mester bin un manera mas structural pa pa financia tur e diferente cuidonan cu ta wordo duna na Aruba. Prome stapnan ta cu nos tur mester ta hunto awor aki mes e tur e diferente cuidonan na Aruba ta fragmenta y dor di pone nos hunto nos por hiba conversacionnan pa pa con pa financia e parti akinan den futuro na Aruba. E scope di e problema no ta conoci seca tur hende. Mi ta keda bay bek riba e punto cu pa hopi aña a traha fragmenta y tin cu pone nos prome hunto pa nos wak kico tur ta pasando na Aruba. Dor di sinta y papia hunto y tur hende comparti locual ta pasando, nos por haya un miho bista kico tin cu haci pa soluciona e problema akinan. Pension Fund Tourism Sector Aruba a reuni cu e dos formadornan, señora Gerlien Croes y señor Mike Eman awe merdia, pa asina informa riba e maneho di instancia y plannan pa garantisa entrada di futuro pensionadonan na Aruba. Nos tabata tin un reunion hopi importante y constructivo cu e formador. Nos a papia riba diferente topiconan di suma importancia pa cu e fondo di pensioen, pa e parti di e pensioen pa e trahadornan. Nos a splica e e formador tambe un poco mas di PFT sa, dus ken nos ta, nos ta un fondo eigenlijk cu a wordo funda na aña 1992, pues nos tin 33 aña caba cu nos ta existi. Nos ta manehando mas cu 224 miyon florin na activa y nos tin 5.000 polisa caba cu ta asegura cu nos como fondo di pensioen. E aspectonan aki nos a caba di dialoga hunto cu e formador, anto tin, por ehempel, e 50 florin cu ta menciona den ley, cu si un pensionado, ora cu ta yega su edad di pensioen, e ta ricibi un pensioen di menos cu 50 florin pa luna, e por ricibi su pensioen como un lump sum. Si ta mas cu 50 florin, e no por ricibi e suma di un solo biaha. No, mirando cu esaki ta just 4 aña pasa, nos ta papiando di suma di 50 florin y e costo di bida a subi drasticamente desde 4 aña aki, nos ta kere cu ta al tanto pa nos haci un cambio y modernisa y ahusta e 50 florin aki. Dus esaki ta un di e puntonan, ta tin otro puntonan tambe di ley di pensioen cu nos a discuti, cu mester di un modernisacion y den esaki nos a bin cu sugerencianan concreto pa asina proteha y sigui garantisa e entrada di futuro pensionadonan na Aruba. Ja, cada persona cu ta drenta e fondo ta spaar pa su mes, dus e no ta bira un problema na momento cu bo ta haya mas persona tambe acerca. Pero ta afecta mas e AOW cu of e AOV cu e pensioen serca nos, pasobra manera m'a splica, e pensioen ta worden opgebouwd serca nos y e no ta depende eigenlijk di e jongnan cu ta paga pa esunnan di mas edad. Arubaanse Tandartsenvereniging a informa e formadornan cu tin algun reto cu ta confrontando den cuido dental entre hobennan te cu 17 aña, cu por usa e pakete cu ta inclui den AZV mas mihor. Pa asina, nan por haya un mihor resultado den cifranan di cuido di djente den futuro. Nos tin algun puntonan cu nos ta tin mehoracion. Nos kier mehoracion di eigenlijk di e algemene gezondheid di e ja, populacion dental. Cu nos eigenlijk lo nos eigenlijk na puntonan cu lo mester bay worden eigenlijk si algo bay worden asina cu nos por haci pa e prevencion bira miho y pa hende bira mas bewust di e importancia di tin djente sano. Pa muchanan voornamelijk cu tin bon nan por haci bon uso di e jeugdig pakket cu tin y nos kier eigenlijk pa worden miho usa. Nos ta cifra di un paar di aña pasa ta geeft aan ongeveer 40% di muchanan ta sana. Nos kier bijna 90%, si por 100%, pero esey ta depende di e oudersnan pa trece muchanan tambe pa haci uso di e bunita pakket aki cu AZV ta duna nan. Realmente con esey ta, nos tin un constructie toch wel anders cu bijvoorbeeld Hulanda. Na Hulanda bo tin un basispakket. Anto na momento cu bo kier tandheelkundig zorg, bo por vinken aan, hè? Bo ta tuma esey den bo pakket. Dus dat is eigenlijk, mensen bo por eigenlijk vergelijken met elkaar. Dus dan wordt het een sociaal pakket. Dus je moet je derecho riba esaki tot en met 17 jaar. Y nos kier wak pa usa optimal pa den futuro, hopefully nos tin un miho salud dental tambe di mayornan, pasobra eventually di muchanan ta bira volwassenen y bo kier pa e mes un ja, mes un goede gezondheid di mondzorg bij de directie tambe ora cu nan bira volwassen y pa nan por draag over na muchanan, na nan yiunan. Jammer genoeg pa awor aki eigenlijk bo ta wak toch e no ta optimaal, pasobra toch wel nan ta we zijn niet nos no ta unda nos tin cu ta. Porque eigenlijk wak mas hendenan bira grandi cu djente en awor aki toch nos tin mas hendenan cu ta eindelijk ta haya protheses pa bisti y esey ta eigenlijk idea tambe di AZV cu si bo cuminsa di chikito bo kier wak un miho gebitstoestand den futuro. Anto esey tambe ta conta pa e vergrijzing, dus hendenan cu ta 60 plus of ja, de ouderen. Nos no tin scarsedad, nos tin mucho dentista riba isla. Dus e cifra ta demostra cu no tin e poblacion mes no ta haci uso suficiente di dentista. E cifra aki nos tin eigenlijk di AZV, dus di un paar aña pasa cu mas ongeveer een derde deel di e bevolking a haci uso di e zorg cu AZV ta duna, dus di 18 plus, cu no ta hopi, pero dat geeft al aan cu no tin hopi no e tandartsbezoek no ta dje grandi. Nos tin mucho hopi dentista na morki, nos ta riba 70 plus. Mas grato, Aruba ta den ultimo siman di carnaval. Pa cual diabierna ultimo, muchanan a disfruta di parada di Cadushi Largo. Keda cu nos, nos ta back mesora. Meskos ku bo, mi tambe ta traha duru pa mi plaka. P'esei mi ta stretch mi florin ku Funmiles, i awor mas ku nunka ku Bankomátiko di CMB. Stretch bo florin kada biaha bo paga ku Bankomatiko i spar Funmiles outomátikamente. Stretch bo florin ainda mas i multipliká esaki ora bo usa bo Bankomatiko na kualkier Funmiles partner. Awor bo por stretch bo florin mas i mas ora bo tank bo outo, biaha, realisá mas proyektonan fun na kas òf trit bo mes. Pakiko no? Stretch bo florin i disfrutá di mas momentonan fun den bida ora bo link bo bankomátiko awe mes i stretch bo florin ku Funmiles i CMB. Bo amigo. Nos tur por faya y comete error. Bida no a caba, tin cu bira mas mihor. Mi bida, mi curpa, mi cay, mi ta lanta. Di fout mi ta siña, ta asina ta bida. Loke ta pa mi pa dicidi, ami ta dicidi. Si en ta pa mi, m'a dispidi, ami ta dicidi. Mi curpa, mi bida, stima mi mes, tanten mi ta cuida, nada por bay robes. Nos tur por faya y comete error, bida no a caba, tin cu bira mas mihor. Mi bida, mi curpa, mi cay, mi ta lanta, di fout mi ta siña, ta asina ta bida. Loke ta pa mi pa dicidi, ami ta dicidi. Si en ta pa mi, m'a dispidi, ami ta dicidi. Mi curpa, mi bida, stima mi mes, y cada deseo mi por logra. Nos tur por faya y comete error, bida no a caba, tin cu bira mas mihor. Den fin di siman varios skol a uni na e Jump Up organisá pa Colegio Laura Wernet Paskel. Muchanan a gosa, jump i selebrá Karnaval 71. aki rato den nos seccion internacional Papa Francisco a aproba un decreto pa nombra e dokter di e pobernan como e prome santo di Venezuela. Tambe haña sa di e medida cu autoridadnan di Nevada a aproba. Tur esakinan y mas na caminda. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. It's a brand new day and another work day coming my way. I don't want to, but I need to, alright. But I'm so thankful for all of these blessings that Famia, this one is for family, this one is for you and me, this one is for unity. It's time for the ramba dam ba dam ramba dam ba dam. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Standby, clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. I den un segmento internashonal, outoridatnan di Nevada na Merka a aprobá un medida pa oumentá e disponibilidat di webonan den supermerkado, ya ku últimamente e produkto aki ta konosí komo un di e produktonan mas karu. I Papa Francisco a aprobá un dekreto i a nombra e dòkter di e pobernan komo e promé santo di Venezuela. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Los precios de los alimentos siguen subiendo, haciendo que muchas familias tengan que ajustar su presupuesto. En los supermercados, productos básicos como la leche, el pan y los huevos han registrado aumentos significativos, dificultando aún más la economía de los hogares. Deben de ir viendo cómo estirar el presupuesto en las, comidas, eh, si no ocupas un pago, evitar como ir a otros lados, que no ocupas cosas, que no ocupas, evitarlo pues. Simplemente así la inflación así se va acomodando, porque si antes salimos a vacacionar, ahora nomás salimos un ratito y regresas. Ante la escasez nacional de huevos y el aumento de precios en otros productos, Nevada aprobó una medida que permite la venta de todo tipo de huevos, incluidos los de gallinas enjauladas, algo antes prohibido en el estado. Además, los supermercados se plantean nuevas metas. Esa es la, estrategia que traemos ahorita, buscar que las ganancias no sean tan exageradas, sino que ganemos poquito, pero que todo el mundo ganemos, ¿no? Las autoridades aseguran que los huevos llegarán gradualmente y los precios se ajustarán poco a poco, aunque los economistas advierten que el impacto será limitado y recomiendan a los consumidores ser cautelosos y gastar solo lo esencial por ahora. Venezuela celebra la canonización del llamado médico de los pobres José Gregorio Hernández. Es el primer santo venezolano, pero desde hace décadas los ciudadanos le atribuyen la cura de enfermedades y otros problemas de salud. Fue en 2017 cuando, según la Santa Sede, ocurrió su primer milagro. Se trata de una niña que recibió un disparo en la cabeza y a quienes los médicos no daban esperanzas de vida, pero pudo salir de esta emergencia sana. Entonces, en 2021, el Vaticano aprobó su beatificación en plena pandemia de coronavirus. Hoy, esta iglesia donde reposa su cuerpo en Caracas está colmada de feligreses quienes encienden velas y rezan en su nombre. La vida de José Gregorio Hernández fue calificada como virtuosa y ejemplar por el Vaticano. El doctor José Gregorio, como popularmente le dicen los venezolanos, intentó ordenarse sacerdote tres veces, pero tanto la comunidad universitaria como religiosa de su época le pidieron mantenerse en las aulas impartiendo sus conocimientos de medicina. Hoy es venerado no solo en Venezuela, sino también en algunas regiones de Colombia, Panamá y en las Islas Canarias. Desde Caracas, Venezuela, les informa Adriana Núñez, Rabascal de La Voz de América para Tele Aruba. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Nos kier acorda bo cu mañan den dje ta nuebe or di anochi, Telenoticia ta ocho or. Esaki ta e ultimo siman di Carnaval. Djaweps anochi tambe nos ta transmitiendo Parada di Luz na San Nicolas. Pasa un feliz anochi, mañan anochi ocho or, otro Telenoticia. Bo nochi, te mañan.